2017 2nd August meni mi kunu ye ko kro ye frada achim kotokuom ye be fa ka wa blem ebe kumase eti edru kononwo Mars Junction na tipa truck de be boy ye ka ye timumu nti na ba bia ye dro na ben hospital na pa nti mi kunu de na katre mate na num si nyina titigu etutu wi e wa accident ni mu nti ye ba na sika wo ye ho nti me she kan dade ni si me nan so na me bag to mo yes wo mu yim na so wo mu nyai de edro ma hu se me kunu she kan na se ne de edro sika sem nti o ka so hwe ase a ya na mo mbe yi wo no pesika ni phone nti me ma wo mu yi wo mu nyina eno pagya dade na me yi bag no ne sika be 100 million kura me eti edi me kodru ye no dem te ya ne so mo se papa na woda wona de adru no o ye awu na se me o ma nya mpa mfa ma nto so nti me da fom na me se munya me no me na ho atwitwa na me se ada na me se papa na woda wona me kunu no me ko na doctor se ma me de no na me se me kunu no mo de screen atwa no ho na me se papa no 30 minutes a obetimi awu no mo moja nyina awu kase e hye na hala mo moja nyina awe kase e hye na sisi ya na twe afiri mu nti ya de ne ba emergency gise kumase ina sabre gise ya mane moja wo sika na me se ha me wo sika wo ho na me yiye wo me se moja gise emergency no gise ambulance ye ni bi wa gise efire bi wo konfa noche sika wo ho me se sika wo me ho nti ansa ne ye be firi kono ho akọ kumase ne agi moja 5 ya ambulance nim nyina kono ho fo mo ya ade na do ya ambulance moja na sanu mo de bi asin so ye be duru konfa noche na doctor obehwe agent emergency ko na de che no mka che se de adru no na de na kase ni nyina atwetwe afiri mu ti ebe kase na twefiri hefa ni sisi an kase na twetwe afiri mu nti ebe na operation ti ni na se adru si kase mu ja kakra na ka wo me ho no anopa na so hwe na papa so no akọ pension o ye captain ti no apreso anti ni sika no e ba ya boso me pepepe na accident ni si ye nti na sika ukunu na da TV no so me ba cha won na da so no na baba wo yo gina we nurse ni ana me ba cha me a ajo me sa me ka mi tiri nti no manim nyina fuofu na so wo sa me tena no wo nya accident ni bi na se kura no wo de no amfa ho na wo di gina ukunu de na adu na mi kunu na wawu awi nti na wo sa me pere na nkwa me wa bre ba cha nti ono sa na omo ma refer ba konfanoche me so sa me de na papa ne dan nti no ma anye bi na won te wo de no nti me de no kura nti yeah na me betra nti odi be 3 days am so mkoda amampo 2 weeks na me ma no betra no nti ya da konfanoche ya 5 months na edi 1 month na me call baby station asafo donkek abrem station na mko buso mse ada ne atena mo ka mu na ka de ya hwe ase na to sa abro bia ma hwe no mse ka no mienu a wotena wo dia wotim no insurance wo ho na tipa truck no so de bebo no so insurance wo ho nti wo de ka mu bo bia abo nkrata asema no to bia esi wa me hwe ye ti edi be 3 months no na lawyer fo bi ya no mo ba konfa no che wo na obi de me ma ba ko no a o ka chem se we scan say niama ye koso operation ye dade ye hye na ha mo si 160 ka ye bo no ye ni sika de be ye insurance ni sisi a nti wo de twen na yenyi yenwie ti ye wie na lawyer no me ya me ba no hokuma se no so se wo ni sika ye nya de sika be ye na sika na ba ye be chem miensa wo de ye ba mienu ye de ye ba ko na me se mo nya ma me ti me ya me ko no police for kono police na fa case ni nyina kono ko gigi nkrata asem bibia de bre wo mo eti ye di bro nya wie January 2018 January e di bro nya wie 5th ena omo yes ye nko interview Star Insurance omo se kwamna do for dia ena ye call ye koko board ho ye call ena mi kunu kra do da kai mu na omo ye ni interview na mtimi call soro no omo ye ka kire me se de papa na ye no me nwuro no hu nyina ntwa ne photo na me fa pictures na me no insurance for nkoduru ade chi ya na me ye na me insurance pictures no apply me lawyers e di be week na me lawyer afre me say insurance ne say driver ne license o de car na ye di na nka wo so de tipa truck no ne di for nti jisan ko de f na kan ya nti insurance no mutu ye nye yi enam se na ye say be na me lawyers ka kire me say wo hu say owura mu no ko hu say car na ye si edu nkatia tipa truck no na Merchant Bank so Ibrahim mama nti ye company kase nti ye de won be court
eja me di me lawyer chi omo de ne echina saa o lawyer no ne koye hwehwe mu hu se saa ka no ye dipa titiri wabo omo di no dia nti odo mba kokko o lawyer no ne hu ye me pa cha wona ka kire okay to odo mba kokko nti ampa di omo chi afa na 2020 kura na court no omo nkoye e de na mo yi nti me kwa me dide saa da kona lawyer na ka kire me se na echina next month me fa me kunu no mla court ni starting fan say okay na sabre no yakoduru court wo ho ene maame prince la oboa ona na court 4 high court 4 adum nwiamu ho maame no ohu papa na o kosu di asem 10 satam na utimi uni ukuru na court wo e bia me chechede no me bona bomo me kwa me ne mema na eko awotimi nante the first pa no okuraka bia o shem 4 ti ebrebre kukuru nsi wo dia na ye di na chi ni ye pia no ko okay nti me de no ko court saa kozi se maame no ebu a case 2022 2020 date ni hu hia de yenko yanim November 2nd November na maame ni bu a case no to bu a case no say okeka sika nyina bo me na me lawyer ne ko ye na ebu a case no aka 150 million no bu a case na smo kan say papa na ho de ye 100 aka na ajimu 90 nti akoka 10 nti aka ye bo ye nyina so ye de nkrata asam ko ye bibia me na me lawyer no de bibia ye de ko court ho nti maame okeka bo mu ye nkrata ye ka ye bo ye ne ade nyina kosi aka 150 million na 8 billion papa ne de 5 billion mo ka mo boy sika se court de mamo ejema hwe ye ni mfie dodo ayatena fie ni eka ye boy ye de nkrata asem nyina ko court ho konfanochi receipt ene ye tena fie papa na court se ye mamo sei aka 150 million na 8 billion papa ne de ye 5 billion ena me so me de ne ye 2 point de da so no aka 150 na 3 billion ena ye bu a case nti me ne me lawyer see from no so se de nyankopon de as case na mo se de papa na da na ye bu a case no mentimi afa papa na ankosoro na maame ne busa ada no na papa ne to fom kura ebeka na ohotwa me ebu a case no nti ebusa na me se me de ne ba na mentimi afa na amforo soro se de wada fom kura nti maame ne hwe ye moboro so hwe papa no se de osi da ho ebu a case maame ne me da na se me bona ba so se de nipa be ye court bia no maame ne hu papa ne mobo se de papa na si aye no ode emra to ba bia o se wode to ba bia o so wode to nyese bia papa no hu ne mobo esefata de sefata se papa no ebi omo ma ye de papa no pictures ba se de wote ase no na one woda ho a woda hospital ye ne sabra no aya ye de ne ko court no nti wode de emra ne to de wo so wode to no wode to yi afa de me lawyer si omo ka kire me se gise bosume miensa ansa na omakoje judgment no mabo omo mpese omo koje nti me fa ma me bi adamfo ewo court wo na me frɛ no so ma me no onko leave bia me lawyer so onko leave ma me no odi asem nti me kwa ko ye be kwa ko nti me wa no frɛ me se ma me no wo ho nti yen kan akọ me ye na ma me se o frɛ me no se ma me no wasa judgment nti frɛ lawyers na me frɛ lawyers me ba kuma se na me no mu nyina akọje judgment no ave o me lawyers catch them say just 6 months asa na o makọ serve company no e ka kodu afi na me lawyers ayi catch them say court ayi company no kura nipa bebre no mo dia me no me kọ court na say na nipa ogbo o mu di say o mu say ada no mo lawyers boso me ba akopɛ no mo ba ye lawyers mienu na ba so mo besre case na kọ hwem o mo kọ obi ama court bia court lawyers yo company no merchant bank yo obi ama court biem ko di say ebu a case no na nipa omo ya ma court da de ede no mbakwa akoya pi na mo nkoseve wo mo me lawyer si wo mo ntimasemase me ka bia wo se gi se botumi nsia sa na o makoseve wo mo ti botumi nsia ne so ye wo mo nkoseve wo mti me ba sompa nti me beto Mr. Ofosu wo ani me ho agro anano a ofle lawyer se no se mami me bo me je ofle wo ma wo so fai na o ka che won se adana je court wo bu asem na mo mpese mo beje mami ni sika na ma no omo ka che papa say omo gusu omo ye case no nti omo so frɛ me say case no ye de ban from ya company ni bedwane nti omo gusu omo ya ti be bosu mi mienu ni me kɔ omo ho me kɔ asem omo ka che me say
company no kro modwane ma me na ye company be ya edu company wo edweso krapa de na omo ye omo ton cement me lawyers ne ka chen so omo si dan omo ton cement omo ton iron rods ni niam bebre nti ese kwa ehwe wo ma omo wonam say the company de eden na wo mu nyina timi dwane a nipa ba akokora omo say omo company nipa bebre no omo hye wo mu obi ansa wo mu enam say nti omo timi nya na nipa ba akopɛ fa no court krata ankoma no omo say obi ani ho nti makoa na papa bi wo mampo ye fra no agya usu ena o yes obedi machi ene mako na woni o mako ka woni me come lawyers no wompire no maso mo ka ne say company na dwan no ye hu bibi enye yi ti papa no kra sa de me ko insurance wo na insurance ne say o mo de di na o mo de ka driver ni de ka no de o mo tue sika na enye yi nti yenko ye lawyers wo me trans ko na mse nkrofo me kwa kobo wo mu dua o say me kwa kobo wo mu dua okay aha na ekire se ewiase ani bre wo wiase na wo so ka ni bre so aha ne nye no ba bia ya duru no ano de papa ya maame o so wabodua me ba twan enu nti no adenti na ubodua sika no mo fa ma oni nti me come lawyers wo di papa pictures say wo pro dade na mo de ahye ne fa nyina yi ti me di pictures ni na ayi sesei ayi abeta ekuro ne da ho kese ti wo se ko dade na wo ya papa say wo tukuro wa kakata so wontumi nkasa kora kasa de otimi kasa na woda na chi saa wotimu se wo bre ankasa wo bre dwana do am so me na court abua se company no ntua sika no wo so wontua omo obia nkasa ye ho me lawyer say omo hu omo dwane maame eduabo no ba TV no so eti MC a moma eduabo no enko kakra me ba wate moma ye mpere ye ho saa eduabo no eduabo akoso wodofo wotrofo wasme dance ni wa brochire ye maami wodi ahometesem abodua wodofo no peso hu se de si bodua pa ko Facebook no so SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana subscribe na share e wo Facebook no na o manfo hwe bi na ontie bi emfa free ho YouTube no abogafo de YouTube no SOMPA TV Twitter no SOMPA TV SOMPA FM wodofo konne ko hwese de maami asi abodua ye ko hwedua bɔ ne mra ye ba ye ne beto ankomo hwetwe ne so obi ani se wo mu obi a wadidi wo obi a waye wo ne ba wa mo na wati le enso de di kan de sai trumu kramo utu ko tiani na pa so ko na pa so ko tiani obi a wadidi se ko le na wati le wo ma na ye Kana muti wa mo yeni mro mo mfo mo yeni no mo manase chechire suo sede chechire suo kana no mo wa adeso krapa nsuo yeti mi nzamo ho fa obi pro mu nsuo me ya na wa dana na chechire ko na te pa me mo na mo kuro ni o mo firi wa mo na si subira ntwe ni na ni o mi tra mo da mo ni bla me bla papa wa tu kuro wo hu ayi ya kasikano o mo pamela ana nso nya ma abadi o ofe kwa brante wunu wi aba nkra mo mra o ma boa mo wi a pra kwa ku wunu o yire fi amama papa kwa bla ma nsa pra o firi kutai mukuro na ba ku we na turu mu na mo mra o ko to wa mo a mo mra na o mu na wa ti le o mo na o mo fe si mama o mo fe si kana ma na o ti le na tino mo che wa mo mi ni mo mukuro ni mo bia o wodo wa mayire no mo ma obi ani se mo obi a wadi ko pe second workers ya wo ma ye duma wo mu o ma didie papa ele kuduku unsanie bo ele kuduku na company no no wudi ni waso o chi wo ma pa o mayire no mo ma da ase mini mo mu kuro mo o kana ba dia oni wo di kana ba ni mo mu ni asam e da ba ka ni wo mu dia asemwa sia santimam ma me se edua we wo bo ne he ko bo no company nani mo odwe so krapa ho na se wo papa wo wadwo so krapa ho me high card ni tumu efira santimam pon ai card je me 4 million na wo ko no ka kire papa no se wo ko bodua papa no kra na ka kire me se wo no pese wo bodua ni bi no wu adaache no
omo so abeto no ho ma me ti ukru ona da ho no ba cha ona da ho no oh papa wo breu kuro ndade na apie ho no na ta so ho no just want me nante kura da bi oda na chi say ya adura na adura me na mso na nan sa na eti company no a ne car accident no sa company no anim no akobodua wa na mde ne koto ye wo de papa no to ka mu free asantema po me ba chan na de ba tu company na nim me ba chan ma me na wo bodua na amanfo ne nam ho nkrofo ba ho nti omo na duaba no kwa dan ka omo mpene so sanka mebo nso mbe hunu akire ya me bowie am kire mo so wodi wudi duabo nti na dua mpa ma mu da no ka ye papa yi se mo ntimi ama ehwe no to omo kwa bebo ma ba so se ma me ensu a wo bobo omo din nyina no wako omo ho ana se woni ba bia ensuo ni da nim de bia da me din suo ni ko ba sa ko me kubo wie ma sa ko bia so me chini so wako nsuo nim nyina me sa ko na wo me ko sa ko di se ebenya wo mo to ma me ususu sika no obi agye dia na me lawyers no omo si omo de omo hunu omo ya anom chambers ho na lawyer no wo omo si company no sha se omo ka chem se edu nkatia ne merchant bank ne ye brahim mama akire no me lawyer e friend Victor afere wo so won de wankasa wo hunu company ni wura kra nti eti wo de we de wa wo se nananom hwehwe company wura no company obi a wa ye adwuma wo ho e free 2017 wa je mfaso se me lawyer say omo share omo nkrofo bebre no omo share wo mu nti obi a ne share wo mu bia wa je mfaso wo mu free ada ka na de ye hwe ase 2017 2nd August no wona so ne hwe wo mu ma wo mu nyina obi so wo mu hwe wo mu no metua meka omo amfa made a nso no chi wo mu no chi no chi no tukura wo mra wo hwe boni a wadie ma me ubodua ne wie ye no me hu se enra fitaa bi uyigu ho eno so ka sai me ba cho nwura no e kire se kosua de me de koye bia me de chichiri kosua mamere kwan so asante kosua na me de bodua no na we no anya snap wo e de ya me ba so kasa parako no so ye de bodua o eno kra na omoje ena na nanom je me ba cho ani asante kosua me so me wora me ho anda ni kan se me no ma me wo banada no wan frantuma na wo she ni kan de so me teka me haika nti me ro na me woro me ho na do amena me yese ma ye kwa winsani me mia kuro ni wie epipa toilet ni wie a wo se me num nsansan na medidi sa nti me fama ni kan ni di wa bre papa no omo pese omo commenti omo so omo ni kan ora fo ye kwa Facebook no SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana YouTube no abogafo ade no enso SOMPA TV ya subscribe ya share konne ko hwese de esi bodua MC amama ye kotie ba konka ho ejuo no obobo odin no ano den papa ye kokotie ba konka ho obi ani share wo mu obi a wadidi wo obi a waye wo ni ba wo na wa tiye enso de di kan de sai Trumukramo, utukosiani. Napa soko. Napa soko utukosiani. Obi awadi se kongole wori. Awati bi eru ma mehe. Kana muti wo mo yeni mro mo mfo mo yene no mo ma na ase. Chechire so se dai. Chechire so. Kana no mo wa ajo so krapa. Ajo so krapa nso. Yeti ni nsa mo ho fa obi pro mu so me. Nana wada na chechire ko. Nana ate parame. Muna mukuro ni o mu firi wa mu ma se subran chedu na nani mi o mitra mu ada mu ni bla me bla papa wa tu kuro won owu ayi ya kasikano omo famala ana nso nso nya ma abadi o o fe kwa brante wunu nwi aba ankora mo mra o ma bo ade mo wi a pra kwasi pra kwa ku wunu o yira fia mama papa kwa bla me se plus o firi pai mukuro ina ba tu kuwe na tu mu na mo mro Oto wa mo omo mra ya mo na wa kime omo na de omo fesi kama omo fesi kana ama na wa kime na kino oto wa mo mi ni mo bukuro ni mo bia o odo wa mo yire mo ma obi ani se wo mu obi a ba di ko pe si ko se ko second August ya wo ma ya duma wo mu o mo didie afa ya ni kuduku unsanie ko ele ko ko na company no no wudi ni waso o chi wo ma fa wo yire no mo ma da ase mini mo mu kuro mo Kana ba dia uni wo di kana ba mini mo mu ni asam ya da ba da ni wo mu dia
Hey, asɛm wasi asantema mu o. Maame, o se company ni wura no ni din de sey. Me no ko YouTube. Enom ko hu se Eric Duku. Ena e wo so. Ntimi so me ko adwuma mu ho. Me ko bra bi beto me ho. Ne ya totum. Obisa me se me hwehwe wan na me se me hwehwe company. O se wo hwehwe Papa Eric Duku. Wado ka na me se me de on to ma ade. Ne ka adi magu. Ena me hwehwe no. No se papa ye friend Kwaku Duku. Ni dini pa de Kwaku Duku na Eric Duku no mo friend na wo firiji aso. Nti wo no company won na hwe so wa. Nti na ma ono me di ka bo ni on de me bo ni din. Na ukoye no komo a wote ye no kire se company no omo da so ba adwuma ana omo ma bi. Me pa to omo ka chem se o ma company bank fo bi abatum. Na se me case no ye bua 1 year nie. Ye betum so me ko oba 2 months ne se ye betum 1 month. Okay. Ayasem kese papa.